Pamiarsa, pangrauh sasih sané nénten janten sakadi mangkin, dados silih tunggil pidabdab pangarga beras sayan nincap. Indiké inucap ngawinang pedagang wiadin distributor nénten purun antuk nyimpen akéh kawéntenan beras. Pangrauh sasih sané nénten janten ngawinang pangarga beras ring pasaran nglimbak. Kirangnyané kawéntenan beras saha jijih saking petani, sangkaning sasih sané nénten janten ngawinang pangarga beras sayan nincap. Sakadi sané kapanggih ring silih tunggil panyosohan beras ring Denpasar sané kauningin sepi. Stok beras sané katahnyané makuéh ring mangkin wantah kantun masisa atengannyané. Manut Kadék Ratna, malnyané arga beras sampun mamargi daweg awuku sadurungnyané. Sakadi pangarga jijih saking 5.600 rupiah nincap dados 6.000 rupiah kilogram. Selanturnyané ring pangarga beras saking 10.800 rupiah nincap dados 11.500 rupiah. Ring sajeroning soroh beras kualitas premium nincap dados 12.500 rupiah kilogram, sané sadurungnyané 11.800 rupiah. Indik arga beras medium sakadi beras C4 sadurungnyané sawatara 10.000 rupiah, mangkin nincap dados 11.500 rupiah kilogram. Karena harga gabah tinggi dan mungkin karena cuaca nih, Kak. Karena cuaca. Gabahnya ya, gabahnya banyak yang hampa, jadi keluar gabahnya nih, Kak, nggak cocok. Dari petani juga nggak dapat potongan nih, Kak. Jadinya rendemen gabah menurun dan harga beras tinggi. Manut dané, beras miwah jijih kawéntenannyané rauh saking Tabanan, Buduk saha Denpasar. Dadosnyané paiketan dané nénten nimbun stok jijih miwah beras, santukan katahnyané pangargannyané pacang degdeg, yéning sampun ngranjing masan manyi utawi pangrauh sasih mawali becik. Lianan punika, silih tunggil krama sané nuénang warung sembako maosang, pangarga beras sampun nincap duk galahé lintang. Kenaikannya itu rata-rata 100 rupiah per kilo. Karena terlalu sering naik, jadi ya lumayan banyak jadinya. Yang dulunya beras C4 5 kilo bisa jual 45, sekarang sudah mencapai 54, 55. Kalau beras sejati yang dulunya 60, sekarang udah mencapai 67, 66. Yasri Yuli, Bali TV.